ensemble avant la messe. Y para finalizar, os voy a invitar a que hagamos una oración todos juntos antes de la misa. Nous allons faire cette prière de tout notre cœur. Y esta oración la vamos a hacer desde lo más profundo de nuestro corazón. Et le Seigneur a une très bonne mémoire. Tout ce qu'on lui dit dans la prière, il s'en souvient toujours. Y el Señor tiene muy buena memoria. Todo lo que le decimos en la oración lo recuerda. Señor, te doy gracias porque envías a tu madre a Medjugorje para que venga a hablarnos. Seigneur, merci de nous avoir donné le chemin du salut. Señor, gracias por habernos dado el camino de salvación. Seigneur, merci parce que tu as une réponse à toutes nos questions. Señor, gracias porque tienes una respuesta para todas nuestras preguntas. Seigneur, je te remercie de m'avoir créé. Te doy gracias, Señor, por haberme creado. De m'avoir créé pour toi. Por haberme creado para ti. Je te remercie, Seigneur, pour la manière merveilleuse avec laquelle tu m'as créé. Señor, te doy gracias por la manera tan maravillosa en la que me has creado. Seigneur, j'ai confiance en tes voies pour moi. Señor, confío en las vías, en los caminos que tienes para mí. Seigneur, j'ai confiance en ta main qui me conduit. Señor, confío en tu mano que me conduce. Seigneur, je m'abandonne à toi complètement. Señor, me abandono en ti totalmente. Je sais que mon bonheur se trouve en toi et en toi seul. Sé que mi felicidad, mi dicha está en ti y solo en ti. Je veux abandonner toutes mes idoles. Quiero abandonar, quitarme de encima todos mis ídolos. Je veux t'adorer, toi, mon seul Dieu. Quiero adorarte a ti, mi único Dios. Seigneur, merci d'avoir donné ta vie pour moi. Señor, gracias por haber dado tu vida por mí. Seigneur, personne ne m'a aimé et ne m'aime comme toi tu m'aimes. Señor, nadie me ha amado ni me amará como tú me amas. Seigneur, merci de m'avoir préparé une place auprès de toi. Señor, gracias por tenerme preparado un lugar junto a ti. Une place que tu as obtenue au prix de ton sang dans le ciel. Lugar que has obtenido en el cielo al precio de tu sangre. Seigneur, je voudrais occuper cette place. Señor, quiero ocupar ese lugar. Et m'y préparer durant ce passage sur la terre. Y prepararme durante este paso aquí en la tierra. Et aider les autres à s'y préparer. Y ayudar a los demás a que se preparen para ello. Seigneur, que tout le rêve que tu as sur moi, tout le projet que tu as sur moi se réalise dans sa plénitude. Señor, que todo ese proyecto que tienes para mí se realice con plenitud. Seigneur, merci pour le regard que tu poses sur moi. Gracias, Señor, por esa mirada que pones sobre mí. C'est un regard d'amour. Es una mirada de amor. Ce n'est pas un regard de jugement. No es una mirada de juicio. Ce n'est pas un regard de rejet. Ni una mirada de rechazo. Ce n'est pas un regard de reproche. Ni de reproche. C'est un regard qui va au-delà de mon péché et de mes ténèbres. Es una mirada que va más allá de mi pecado, más allá de mis tinieblas. Car je suis une merveille sortie de tes mains. Porque yo soy una maravilla creada por tus manos. Aussi, Seigneur, je voudrais répondre à ton regard par mon propre regard sur toi. Y quiero responder, Señor, a tu mirada con mi propia mirada sobre ti. Seigneur, dans ma vie, c'est toi que je veux regarder. En mi vida, Señor, a quien quiero mirar es a ti. C'est ta face que je cherche, Seigneur. Busco tu rostro, Señor. Et c'est toi que je veux suivre. Y a ti es a quien quiero seguir. Que toute ma vie, Seigneur, soit conforme à ton plan d'amour sur moi. Y que toda mi vida, Señor, sea conforme a tu plan de amor para conmigo. Ce soir, Seigneur, je décide de te suivre. Esta noche, Señor, decido seguirte. Je décide de ne pas suivre le monde. Decido no seguir al mundo. Et toutes les voix du monde, les voix au sens voix. Con todas las voces que tiene ese mundo.
qui sont trompeuses. que son engañosas. C'est ta parole que j'écoute, Jésus. Jesús, tu palabra es la que escucho. Seigneur, dans ma faiblesse, aide-moi à tenir cette décision tous les jours de ma vie. En mi debilidad, Señor, ayúdame a mantener esta decisión todos los días de mi vida. Et que tout ce qui m'arrive, que ce soit des joies ou des épreuves, soit pour ta gloire, Jésus. Y que todo lo que me suceda, alegrías o pruebas, sean para gloria tuyas, Jesús. Durant cette messe, Seigneur, que je veux vivre comme la plus belle messe de ma vie, Y en esta misa, Señor, que quiero vivir como la más bella misa de mi vida, je voudrais mettre dans le calice toutes mes joies, mes peines et mes souffrances. quiero poner en el cáliz todas mis alegrías, mis penas y mis sufrimientos, Mes espérances, mis esperanzas, aussi ceux que j'aime, a aquellos que amo, ceux que j'ai perdus. a aquellos que he perdido. Je voudrais te remettre aussi tous ceux qui ne viendront jamais à la messe parce qu'ils ne te connaissent pas. Y también quiero entregarte todos aquellos que no vendrán a una misa porque no te conocen. Je veux célébrer cette messe avec toi, Jésus. Quiero celebrar esta misa contigo, Jesús. Parce que tu m'as donné ce sacerdoce royal des fidèles et aujourd'hui, je veux le vivre. Porque me has dado ese sacerdocio real de los fieles y hoy quiero vivirlo. Merci pour ce grand cadeau, Jésus. Gracias por este gran regalo, Jesús. Et merci pour le jour où j'ai été baptisée, Y gracias por el día en el que fui bautizado, par lequel je peux participer ce soir à cette messe. gracias al cual hoy puedo participar en esta misa. Et merci pour le moment où je vais te recevoir. Y gracias, Jesús, por el momento en el que voy a recibirte. Merci de te donner à moi sans aucune réserve. Gracias porque te entregas a mí sin ninguna reserva. Que cette communion que je vais faire aujourd'hui soit pour toi une grande consolation, Jésus. Y que esta comunión que voy a hacer hoy sea para ti un gran consuelo, Jesús. Car beaucoup de cœurs se sont fermés à toi dans ce pays. Porque muchos corazones se han cerrado a ti en este país. Beaucoup de cœurs te persécutent dans ce pays. Muchos corazones te persiguen en este país. Alors, en rentrant de mon cœur ce soir, Seigneur Jésus, Y cuando entres a mi corazón esta noche, Señor Jesús, trouve ta joie en moi, Jésus. quiero que encuentres en mí tu alegría. Que je mette toute ma bonne volonté à faire ta volonté. Que toda mi buena voluntad sea el hacer tu voluntad. Amen. Amén. Dios te salve María, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. María, Reina de la Paz, Ruega por nosotros, San José, ruega por nosotros, Niño Jesús, ruega por nosotros. Spirito Santo, scendi su